Umcheret hierong Amerika Ahem, men Timung Ahem me chupi de jok Aphlc NGO tumpen Kerap Kepajir town. Nizang Karbiang Long, Rongkhang constituency ke parlo Umcheret hierong Timung Hem kedam tang ni phai pho arni me chodet pena jok Aphlc NGO me pu James Hansela pen kongchun bang Peter Tiso alang litu malam toya teng pen mate kapin khada teng pen Kranglong John PS President Secretary Atumuphan Tong Sekot pen Birta Pali pen Kisungit Povek Mate Kedam Tang ni Phai Porni Umcheret Hierong Mekar Men Timung Hem Make Chodet Pen Ajok Hangnat Awar Sai Kavidet Pen Anparta Alang Litum Hangnat Joklem Chodam Pekte Pura Tong Sekot pen Cherabdun Vek Nang Tipu pen Agustin Tikathor Angkong Tikathor La pen Ari Sanghua Tum Ningkang San pen Sang Dali Harsun Jangtu Sabun Hai Hui Kerap Kepajir town. Lasonsi Rong Asar Borlong King Hipen Karbiang Long Mos Council Mate Team Karbiang Long Tumhan Prabjin Pen Kaya Tengason Hot Ahem Kachikim Pen Edutulong Jia Pura Cherabdun Asonte Mesendi Pusi Tiningi Kadupot Laperan Porta Aphlc NGO Mate James Hanse Keja Pona Songa Panstami Pero Kajirpo Bangsolong Kachitong Dun Angkong Tikathor Kranglong John PS President Agustin Kathor Assistant Secretary Rostom Kathor Lapen Ari Sanghotum Chitong Dun News Text Report News Headlines 24/7 Pardon, Hiliman ke Agustin ing ti kathar, Hili Ladakh local president niglo APHLC NGO long bang. Pini Ladakh ke bang ko alam athi pi bang ke kedam tang direct for ni pu phi tum ham bang me chodelo lo masi news atro hin pen. Pu piloma pu poho nili Thomas sar lo nili Thomas president an along bang tala bang solam li grok penamat pu thot nili fan berta nang bachini ben Ladakh ka humri dami phalang li nang toy tu penamasi nili Ladakh na humri iglo. Nili tum Kerap apan ke wan pi ke doi go ya sita me pu alang li tum phi pu tum abang ke asomar puta supin so ave jata ve masi nili tum da ning duk lo sita me sab ve sita me lasang mate alu yang thu dali lahaya sab so ve sami tum alang li pan kipi pan Kepajir pan supini ta ta wan iglo Niliman ke bolong king hi nili rong dakalo nili helo rong salo Kerap ke thek dunlong pabang ke nili thek dunlong lo ala non running boy suli boy party tum MEC atrutan wang lobon ke pini ke ban pini lita cholang de tabang dak local committee Kranglong Jona committee tum ta wang lo ban panon tum pu ipetu sar tum pen ta wang lo lam cholang li tapera the pini li ke chung tidun kang tung bang ke non tuma council ke hon asar tum ha chuni kang tung bang ke la hemrit bang avedalo pasi ting pini bang rap tidun sonte pasi ili chung ridung kang tung alang tum han tang te nang litum la non APHLC NGO atum nang Kerap puthak nang litum kopi sipudun dinang tuma hin ta la alang tum non council rani cari long lepin lang setame alang tum an Kerap thek pot chur partik lo an se alang tum ta yakong pathe thuna mili chur partik lo an mangke Umcheret long nang litum nang kahumri la si kopi puthak sinang litum Ladakh nang kahumri iglo to kardom media korte tum pha choro par pego nang tum tar dagan tum nang cho pha penang tum na pali thega po nang tum han ko wang thu ta sini tum dak pini ke nang ko wathela poan lo nang ke dam tang ni thom pri bak son do lo la dak hem meke cho ajulong sini tum aphan ni tum president James Sanse ke hai la pen itum GS sar lo general secretary itum Peter Tiso alang tum kaping khat balang tum instruction pe tum pin dak wang lo la pen hala kisung that ke pho Ahem an humridam si nilit humridam thap pusi tum hanang toy si pini tum dak wang lo la pen central committee pen a subsuvet sitame sang han ahui thonam nai pusi ni tum han athak pen instruction dokok pusi tum wang si nang pini dak nilini tum bo dak Timung hap anang pali lo